anapita kantawi pangono Anthu amene anali atayimirira pamenepo anapita kwa Petro nkumuwuza kuti ndithudi ndiwe mmodzi wa iwo kalankhulidwe kako kakudziwitsa Oyenda ndi Yesu Amaoneka Amaoneka Oyenda ndi Yesu Amaoneka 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 mayendedwe apanso iye anakana patapita kantawi pangono anthu amene anali atayimirira pamenepo anawuza Petro kuti ndithudi uyenera kukhala mmodzi wa iwo chifukwa ndiwe wochokera ku Galileya Oyenda ndi Yesu Oyenda Amaoneka Amaoneka Oyenda ndi Yesu Amaoneka Amaoneka mayendedwe Amaoneka Amaoneka mayendedwe Oyenda ndi Yesu Amaoneka Oyenda ndi Yesu Amaoneka ndiwe mmodzi wa iwo kalankhulidwe kako kakudziwitsa ndithudi uyenera kukhala mmodzi wa iwo chifukwa ndiwe wochokera ku Galileya Oyenda ndi Yesu Oyenda ndi Yesu Amaoneka Amaoneka Oyenda ndi Yesu Oyenda ndi Yesu Amaoneka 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 mayendedwe Amaoneka mayendedwe ndithudi ndiwe mmodzi wa iwo kalankhulidwe kako kakudziwitsa ndithudi uyenera kukhala mmodzi wa iwo chifukwa ndiwe wochokera ku Galileya Oyenda ndi Yesu Amaoneka Amaoneka Oyenda ndi Yesu Amaoneka Oyenda ndi Yesu Oyenda ndi Yesu Amaoneka Amaoneka Maya